Evet arkadaşlar, buradaki gördüğünüz spray makinesi 1,5 voltluk pille çalışıyor. Şuradan gördüğünüz gibi yalnızca bir tane pil var, 1,5 voltla çalışıyor. Ben bunu acaba 18650'lerle çalıştırabilir miyim diye uğraştım. Eğer direkt 18650'yi bağlamış olursam sonuçta herkesin tahmin edeceği gibi bu makine yanar. Ben de araştırmalarım sonucunda şöyle bir modül buldum. Normal 18650 pilleri bağladığım zaman rahatlıkla 2,5 voltla 1 volt arası bir ayarlama yapabildiğini gördüm. Evet. Kısa devre yapmasın. Şu anda normal şuradaki 3,9 volt şuradaki pillerin ortalama şarjı gibi düşünerek ayarladığım bir voltaj. Şuradaki 1,8 voltta bunun çıkışındaki voltajı ayarlıyor. Şu 38 volt olan da LED lambaların falan kontrolü yapmak için yaptığım bir olay. Neyse o guru şeyimiz değil, şu anda sorunumuz değil. Evet, biraz şöyle ışıkta koyalım. Tamam. Şurada 1,8 volt olayı var. Yani bunun 3,9 ile bağlandığı zaman pil verildiği zaman ne kadar ayarlanabilecek? 0,8 volt ve e, en yüksekte 2,7 volt. 2,7 ile 0,8 arasındaki voltajı ayarlayabildiğini gördük. Bizim için gerekli olan voltaj 1 çok hassas olduğu için 1,7'de yapalım şunu. 1,8 olsun. Bu normal söylediğim gibi pil voltajı 3,9 volt olarak çıkıyor. Ampermetre bağlı. Yani bunlar üçü de ayrı ayrı bağımsız olan şeyler. 1,8 volt. Şimdi direkt olarak bunun çıkışından makinenin çekiyor mu bilmiyorum. Evet, şöyle yapalım. Makineye direkt olarak artı ve eksilerini bağlayarak 1,8 ilk voltajını veriyorum. Evet, yaklaşık çekim akımı 6 ampere yakın bir akım çekti. 1,8 volt. Evet. Belki görülmüştür. Makine çalışırken de 1,7 voltta tekrar beslemesini veriyorum. Şuradaki 1,8 voltun kaç voltaja düştüğünü ve çektiği akımı görelim. Evet, 4,5-5 volta 5 ampere yakın bir akım çekerek püskürtmeyi sağlıyor. Şuradaki çekilmeyen akım neden dolayı? Şundan dolayı. Yani bu o kadar çok fazla bir akım çekmiyor. Yoksa normalinde çekmesi gerekir. Demek ki güzel, ekonomik bir
modül olduğu gözüküyor. Tekrar bir denemesini, ısınma var mı? Ya, herhangi bir ısınma söz konusu olmadı. Yani kısa bir zaman içinde bir şey olduğunu zannetmiyorum. Evet. Şu şurada dursun. Tekrar aynı şekilde şunu biraz yukarı kaldırayım, belki de görülmüyordur. Evet, şöyle yapalım, belki şu anda daha iyi gözüküyordur. Tekrar 1,5 voltluk pil. Yani bu 1,8 çok tehlikeli bir şeydi ama 3,5 voltluk 4 voltlu vermiş olsaydım bayağı hiç sakata binebilirdi. Modül ilk anda çektiği volt şeyi gösteriyor. 80 miliamper civarında ilk bağlantı anında. Yok, 80 miliamper değil, 800 miliamper o. Hı hı. Evet, güzel. Normalinde pili de 3,9 volt olarak gösterdim. Ha, ille de yani o 3,9 bataryada verdiğim pil değil de şey olarak 3 bunun voltajını bir göreyim bakayım. Bu doğru değildi, çok fazla değildi. Aynı sistem işe yarayacak mı? Şunu da şuraya koyalım. Evet. 3,76 volt. Giriş artı ve eksileri burada. Hemen normal şuradaki cihazdan çıkartıp pile bağlayacağım. Dursunmuş. Evet. Şu 100 wattlık bir havya içine direnç koyarak %50 olarak, yani 50 watt civarında şu anda çalışıyor. Ucu da pirinç, yani sarı dedikleri bir şey. İki şekilde yapılabilir. Şuradaki evet, şu gördüğünüz çeşmenin şeyi sarıdır. Bunu söküp şeye bağlayıp taşlama motoruna bağlayıp düzeltip aynı şekilde yapılabilir ve çalışıyor. Ama ben onunla uğraşmak istemediğim için internetten sarı ya da pirinç çubuk olarak aldım. 60 lira civarındaydı, 30 santime. Her türlü, yani lastikleri bile delip anında bıçakla kazıdığın zaman ya da törpüyle kazıdığın zaman anında lehim yapmaya devam edilebiliyor. Yani ayrıyetten böyle şeyler yapmaya gerek kalmadan sistem şöyle bir şey, yani anında 1000 derecelik bir sıcaklıkta erime özelliği varmış bu sarıların. Bakırdan çok çok
için. Ondan sonra bunu da deneme yanılma yöntemiyle bulmuştum. Tavsiye ederim. Yani sarı bakır uçlardan çok çok daha iyi. Yani sarı ya da pirinç dedikleri şey. Bakır uçlardan çok çok iyi. Evet, şimdi şuradaki kaldığımız yerden devam edelim. Şu sarıyı eksi yapmıştım. Yöntemi yaptım. Şimdi tekrar yapmayayım diye çok dikkatli davranıyorum ama lehimlemede mükemmel sonuçlar veriyor. Amatörce uğraşacaksanız bir tane 100 wattlık havya alın. Sonra anahtarın olduğu yere yani kabloyu kesip seri olarak bir 4-5 amperlik bir direnç diyorum. Amperli bir diyot koyduğunuz zaman otomatikman %50 civarında bir faz geçişine müsaade ettiği için ne oluyor? 100 wattlık ısınma 50 wattla düşüyor. İstediğim zaman yani büyük pilleri denemek istediğim zaman şuradaki düğmeyi bir açıyorum. Direkt diyotun üzerinden geçip şey yapılıyor. Ne derler ona? Isınma çok hızlı başlıyor. Şu anda çok da şey değil. Evet. Elimizi yaktık. Şimdi ne var? Direkt pil bağladık. 1.7 volt ve aynı durum devam ederek şuradan çektiği akımın üzerinden bakacağız. Deminki 5 volt 5 amper yakın çekiş yapıyordu. Bakalım olacak mı? 2.1 tabi pil az olduğu için ondan dolayı mı neyse bir bakalım. Evet. Tekrar bağlayayım. Tabii pil voltajı düşük olduğu için 1 amper civarında çekiyor ama sonuçta son 1.42 ile evet, tekrar evet yani işi görüyor. Pil bağlı sağlam olduğu zaman yani şarj güzel olduğu zaman güzel çalışıyor. Evet, şimdilik bu şekilde durdurayım. Bir de şey yapalım. Evet. Bir de tekrar şarj modülü üzerinden voltajı beslemesini yapayım. Bir voltajı nasıl olacak? Burada 2.2
volt 2.3 volt. Neden dolayı? Çünkü pil düşük voltajlı olduğu için bunlar böyle kendini yükseltmeye çalışırlar. Ama yani sonuçta 1.5-2.5 çok da çok şey yapmaz, fark etmez. Evet, pil bitinceye kadar neredeyse çalışacak. Şarj yapıp da şu şarjlıysa onun beslemesini oradan alayım. 3.96 bu daha güzel. Evet. Bundan bağlantıyı tekrar yapayım. Bu şarj modülünün bataryaları pile bağlıdır. B olanlar pile bağlı olur. Şuradakilerden de güvenli çıkış alırsın. Pilin komple bitmesine müsaade etmez. Yani şarjı bozulacak hale gelince kadar şey yapmaz. Evet, o yüzden bizim de alacağımız yer mavi artıydı. Evet, sarıyı eksi yapmıştık. Şuradan modülün dışından alayım. Evet. Şurada dikkat edilecek bir nokta var. Bu B ile eksi B, yani eksi B'ler, bu çıkışlar B ile eksi B diye geçen bölümler şey değil, kısa devre değil ama artılarda yani şu artı çıkışlar ikisi de kısa devre gibi olsa fark etmiyor. Yani sorun oluşturmuyor. Ama diğerlerinde B'de kısa devre yaparsan modül yanar. Şu anda 1.8 volt ayarlı duruma geçti. Demin de aynı öyleydi. Merak ettiğim şöyle, şuradaki güvenli çıkıştan acaba bunu şarj edebilir mi? Ya, ya, ya. Evet, müsaade etmiyor. Çok fazla akım çekmeye müsaade etmiyor. Dur bakalım, bunun voltajını yükseltirsek 2 1.8'den
Evet, 1.9'a yükseltince yeterli akımı müsaade etti. Şunda pilin güvenliği için demek ki 1.9 hatta 2 volt o kadar değil mi? Evet, 1.9 diyelim. Şu anda pilin güvenli şeklinde en fazla 2.7'ye kadar şarj durumuna kalacak kadar düşürür. Sorularına göre başka. Evet. Akım çekemediği için şey yapalım. Tekrar biraz daha yükselteyim. Milimetrik oynamalarla değişiyor. Evet. Şey yapmadı. Şuradan bu modül herhalde en fazla 1 amper gibi bir şarjı 1 amper de demek ki çıkışı da en fazla 1 ampere kadar müsaade ediyor. Güvenli çıkış olarak diyebiliriz. Ama direkt olarak bağlarsam demin de görüldüğü gibi rahatlıkla modül çalışıyor. 1.7 durumunda olmadı. Şuradan çıkardık. Yine yaptım. Yani oradan modülü direkt olarak pile bağlayacağız. Direkt pile bağladığımız zaman şarjın güvenliğini düşünmeden o zaman 1.6'da bile olsa gene büyük ihtimalle çalışır. Çünkü akıma müsaade eder. Evet. Sistem bu şekilde. Direkt olarak pili şu modüle bağlıyoruz. Ondan sonra ben bunun internette linkini koyarım. Şarj modülüyle güvenli boşaltmayı sağlamak için şey olmuyor. Müsaade akım korunması olduğu için bunda içindeki motor vesaire şeyler müsaade etmiyor. Evet. Kamera kayıt yaptıysa yayınlarım çekmediyse bakarız artık. Bu 2 amper olarak geçiyor. Bunun bir de 1 amperlik olanı vardı. O hiç işimi görmedi. Göstermeye gerek yok. Ben onun daha küçüğü. Bununla normal neler yapabilirsiniz? Bayağı şeyler yapabilirsiniz herhalde. 1.5 voltluk motor çalıştırmak isteseniz onu da ayarlayıp çalıştırabilir. Çünkü bunun için zaten motor var.
Şu anda ve